Bisag asa ka niining kalibutan, ayaw gyud kalimot igsuon pag-ampo sa Ginoo. Kay mao ginay bugtong hinagiban nimo. Susi ka na ngadto sa kalangitan. Nga diin ang pag-ampo imo uhuptan. Kay kung kada adlaw bitaw ka mag-ampo sa Ginoo, kada adlaw pug kagiyahan sa Ginoo. Kada adlaw pug ka padadag anghel na magbantay kanimo, maglikay kanimo sa tanang kadaot niining kalibutan. Ug kada adlaw pug ka i-bless sa Ginoo. Usahay ang uban dili mainampuon. Kung wala pa nato ang kinabuhing pag-inampuon timaan pa kana nga wa nato puy-i ang pagtulun-an sa atong Ginoong Kristo. Igsuon ang pag-ampo may unang tikang aron makaabot ta sa kalangitan. Kay kung ang atong Ginoong Kristo sa una nag-ampo usab sa atong langitnong Amahan, kita sab igsuon mag-ampo ta kanunay sa Ginoo aron sab maabot ta kung asa ang ato ang Ginoong Kristo karon. Ang Ginoo maluluy-on, ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo andam motabang kanimo, sampita lamang ang iyang buhing ngalan sa matag adlaw. Maybe dili ta diretso-diretso mabag-o ang atong maot nga batasan, apan hinay-hinay ta niya tunduan sa pag-usob sa atong kinabuhi. Hinay-hinay ta makat-on sa pagpailog basta ipasulod nato ang buhing Kristo sulod sa atong dughan.